Good morning, brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin naotob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, namamatean minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na maasin kan Aki, eskin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa diwat Diyos maray na aga mga tugang, ngunyan po sineselebran niya to ang memorial ni Santa Teresa del Niño Jesus, Birhen asin Doktor kan simbahan. Sa satong pagpamibi, isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intentions. Mga pasasalamat. Dulot ni na Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. Thanksgiving man ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. To pass the NCLEX exam, dulot kan sarong devotee. Special man nakahagadan ni Jefferson Ryan Lee, ni Rosa Tang Lee, ni Judy Remelin Lee, ni Giselle Asaituno Mendez. For good spiritual, physical health and safety of my family, hali manggiraray kay Rosie B. Asupardo Cantara and family.
For safe travel, hali kina Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Froilan, hali kay Rosie B. Asupardo Cantara and family. Susan, Poor Souls, hali sa Tang family. Leonila, offered by Daughters of St. Jude para kay Orly, hali kay June, and Lani Rico and Solano family. Para kay Mila, offered by Tet Bongalon and family. Sister Maria Roselyn Opie, hali kay Irenea Garing and family. Angel Norma Garcia family. First death anniversary of Isabelo Jr., hali kay LB Alamo and family. Second death anniversary of Isabelo Jr., hali kay Amelia Alamo and family. Para sa kalag ni Francisco, hali kay Amelia Alamo and family. Para kay Maricel, hali kay Attorney Jesus Roberto J. Bernabe and family. Mia Faye, Jose Ramir, Pio, Felipa. Fourth death anniversary of Arlinda, Jose, hali sa Condes family. Para kay John, dulot ni Edrelyn Arevalo and family. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andro Juanito, Miriam, Roland Bendon. Dulot kan Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Jose Carlo, dulot kan Encinas and Inodata QA family. Matindog na po ang gabos, asin sarbay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. We begin the final quarter of the year sa kapiestahan ni Santa Teresita del Niño Jesus. Birhen asin maestra kan satong pagtubod, nagtutukdo na mamuot sa saradit na bagay. Puunantan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, maghagad nin kapatawadan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Dios, na nagtugdas kan sa imong kahadean sa mga mapakumbaba asin kasaraditan, gibuha kaming magpaniwalang magsunod sa inagihan ni Santa Teresita, tanganing huli kan sa iyang pamibi, ikapahayag sa mo ang kamurawayan mo sagkod paman. Huli ki Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Job. Binuka ni Job an sa iyang nguso asin isinumpa an aldaw nin sa iyang pagkamundag. Asin uminagrangay si Job na an sabi, mapahamak lugod an aldaw na sa kong ikinamundag. Asin an banggi kan magsarabi, lalaki an ipinangidam. Ta daw taday ako nagadan duman pa sa tulak. Ta daw taday pa ako nautsan pagluwas ko sa tulak. Ano ta inandam pa ako nin mga tuhod, asin para sa ano ang daghan na sa kong pinagsususuhan. Kuta na naghigda na ako, asin nakapahingalo, kung naturog na ako. Kuta na matiwasay na ako, kaibakan mga hadi, asin mga parahatol, sa daga na nagturugdok kan mga garaba na ngunyan, o kaibakan mga prinsipe na nagtipon nin bulawan, asin pinano an sa indang harong nin pirak. Duman ang mga maraot, dai na nakakaribok, asin nagpapahingalo an mga pagan. Ta daw ta tinawan nin liwanag an mga nagtitios, asin buhay an mga nasa kapaitan. Nagahalat kan kagadanan, daiman minaabot. Minsan pinagahanap ninda, urog pa sa kayamanan. Asin naugma nin makuri, kung nakuanan ninda ang lulubngan. Mga tao na dainin pakaisi, kung sain sinda naglalakaw. Mga tao na pinipiot nin Diyos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ansa kong pamibi, makaabot lugod sa atubang mo kagurangnan. Ansa kong pamibi, makaabot lugod sa atubang mo, kagurangnan. O Diyos na kagurangnan, nagaapod ako sa imo kun aldaw. Asin pagkabanggi, nagtatangis ako sa atubang mo. Makaabot lugod sa atubang mo, ansa kong pamibi. Hinanyugaan sa kong inagrangay. Ansa kong pamibi, makaabot lugod sa atubang mo, kagurangnan. Hulitan sa kong kalag panunin kahurasaan, asin ang sa kong buhay haranin na sa lulubngan. Kabilang ako sa mga nagpapasiring na sa kalot. Ako baga sarong tao na dainanin kusog. Ansa kong pamibi, makaabot lugod sa atubang mo, kagurangnan. Ako nakakabaing sa gadan na pinapabayaan na. Kairiba kan mga gadan na nahuhutad sa lulubngan. Siring kan mga taong daimo na nagigirumduman. Huli ta isinikwal kan sa imong kamot. Ansa kong pamibi, makaabot lugod sa atubang mo, kagurangnan. Matindog na po ang gabo sa pagrokyaw. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kan haranina an panahon,
na si Jesus maghali sa kinaban, nag-isip siya na magpa-Jerusalem. Nagsugo nin mga mainot sa iya duman sa sarong baryo sa Samaria, tanganing andamon ang sa iyang aagihan. Alagad habo siyang akuon kan mga tawo, hulita siya mapa-Jerusalem. Pagkahiling kaini, si Santiago asin si Juan, mga disipulos niya, nagsabi, "Kagurangnan, buot mo na pahiligon niya to an kalayo hali sa langit, tanganing suluon sinda." Si Jesus nagkiling, asin sinagwe sinda. Dangan nagdagos sa masunod na baryo. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Giraray pinupo ng tapo ngunya na aldaw an huring quarter kaining taon. Tulong bulan na sana tapos na ang 2024. Asin kada bes, taon-taon, pag October 1, we celebrate a beautiful feast. Ining piyesta kan Santa na midbid sa manlain-lain na titulo, the greatest saint of modern times, the saint of the third millennium, the little flower. Mayong iba kundi si Saint Therese of the Child Jesus o Therese of Lisieux, sarong monghang Carmelite duman sa France. Ano po ang igwaki Santa Teresita? Natataorog kadakula siya sa ibang mga santo. Saint Therese is a great saint because her little deeds were done out of great love. Sinabayan niya po nin hararom na pagkamuot ang saradit na mga bagay. Iyo po ini ang inaapod niyang sadit na dalan, the little way. Ano po ini? Sabi niya, gibuhon ang mga saradit, mga simpleng trabaho, nin may hararom na pagkamuot, asin ikakaugmaiyan kan mahal na Diyos. But sabihon, magluto nin may pagkamuot, maglinig kan harong na may pagkamuot, makiibahan sa kapwa nin may pagkamuot. Diyan kita mapapabanal. This is the little way. And how did Saint Therese arrive at this kind of spirituality? Igwa ba siyang eksperyensya na nagdara sa iya sa siring napakasabot kan buhay espiritual? Si Santa Teresita po kaya, naghahanap kan sa iyang tunay na bukasyon. Maski yaon na siya sa laog kan monasteryo, ang pangarap niya, maging misyonera. Magduman sa ibang mga nasyon, tanganing ihiras ang satuyang katolikong pagtubod. Maggibon nin darakulang bagay para sa mahal na Diyos. In other words, the dream of Saint Therese was to become a great saint. Ang problema po, hihilangon na madre ining si Teresita. Maluya ang hawak niya. Asin sabi kan sa iyang biographers, she was psychologically vulnerable. Asin dahil po kan sa iyang limitasyon, mga kaluyahan, naisip niya na baka dai niya maabot ang mga santong higante sa kabanalan. Arog ninda Birhen Maria, ni San Francisco de Assis, Saint Joan of Arc, San Antonio de Padua, asin iba pa. Sabi ni Teresita, garo ako sadit na butil nin baybay sa mahiwason na kadagatan. Garo ako sadit na burak sa mahiwas na tatamnan nin mga burak. Alagad minsan siring, dai po nakampante si Teresita, kundi nagpasakop siya sa mamumuton na Diyos. She relied on God's merciful love. Ano pong ginibo niya? Dawa, maluya siya, dawa, hihilangon. Sabi niya, sa pagkamuot,
Gigibuhon ko ang saradit na bagay na makakaya ko. Asin aram ko sa puso ko, na husto na iyan tanganing mapaugma ang mahal na Diyos. Mga tugang dahil kaini, tunay man nanggad na naging dakulang santa si Santa Teresita. Dahil bago sa iya, natuod po kita sa mga santo na nagliliwanag sa kabanalan sa darakulang sakripisyo. Maski nga ni po kita pinatuod sa ingranding pagpapahayag nin pagkamuot. Nagarubaga, mas hararom ang pagkamuot kung mas magastos, mas dakula, mas maribok. Bako daw na mas tuninong ang puso sa mga simpleng bagay, alagad ginigibo sa hararom na pagkamuot, aroal daw. Grand gestures and big spectacles are beautiful, but what secures the heart is love that is consistent and faithful in the little things, in the little moments of every day. Ang pagkamuot daiman kaipuhan na darakula ang pagpahayag. Ang mahalaga, minsan sadit, dayupot sa arual daw. Tinatauan po kita ni Santa Teresita nin buhay na aarugan. Binuksan niya para sa to ang simpleng dalan pasiring sa langit. Hagadon ta po ang tabang niya tanganing makalakaw kita sa parehong dalan na linakawan niya, na nauugma sa simpleng paglingkod, asin nagsasarig sa mahihirakon na pagkamuot kan Diyos. Makaarog lugod kita kay Santa Teresita del Niño Jesus, na nakuha ang tunay niyang bukasyon sa simple asin sinserong pagkamuot. Magpamidi kamo mga tugang tanganing ini sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagpapahayag sa imo nin paghanga ki Santa Teresita del Niño Jesus, mapakumbabang nag-aarang kan sa imong kadakulaan, nasiring naan sa iyang mga merito, nagpagayagaya sa imo, ang mga atang kan sa mong paglingkod, lugod sa imo man na maako, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa mga santo na nagdusay kan sa diri ninda ki Kristo para sa kahadean nin langit, angay magselebrar kan makangangalas mong providensya. Huli ka iyan, inaapod mo giraray ang tawo sa kabanalan kan enot na ginikanan, asin dinadara mo sa pagkamit nin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kaiba kan santo sa sin Angeles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo,
Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na si Engracio asin ang gabos ng mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Teresita del Niño Jesus, San Francisco de Assis, asin ang gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo. Mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. Ang samong kakanong sa oral daw, itaong mo sa muya ang yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkeherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadayaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo.
Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo anak kami mapatuninong asin magkaborunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, taawi kami nin katuninongan. Keep me always faithful to your commandments, and never let me be parted from you. Mga tugang uyas si Yesu Kristo na namutan ni Santa Teresita. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo anay ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ang mga sakramento na sa mong inako, magpalaad sa mo kan kusog nin sa iyang pagkamuot,
Nahuli ka ini, si Santa Teresita, nagdusay sa imo kan sa iyang sadiri, asin magmaawot na magkamit kan sa imong pagkaherak para sa gabos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda Santa Teresita asin San Antonio de Padua, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamot kay Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos.